Şöyle orantısal baktığınız zaman %25'lik falan bir daha ağır gibi gözüküyor MetaQuest Pro ama bu farkı hissetmiyoruz. Baştan sona atlatmadan izleyin. Ben mümkün olduğunca kısıyorum. Boşlukları, sesleri kısıyorum. Arkadaşlar yazı cam gibi cam. Model numarası Made in Rusya. Bu iki gözlüğü birbirinden ayıran en önemli farklardan biri, iki başka arasındaki ekran kalitesi farklarını resimlerden şu şekilde bir göz atalım. Şurada ışıklar mevcut. Bu gözle görülemeyen fakat kameranın gördüğü ışıklar. Bu ışıklar sayesinde önce 1500 dolardan çıktı. Ortalık bir karıştı. Bu nasıl gözlük, bu kadar para bu gözlüğe verilir mi? Bunu biz demiyoruz ha. Yani yurt dışındaki, Amerika'daki alım gücü yüksek Pico 4'ü almam. Niye derseniz premium makine yapmışlar. Gerçekten çok güzel cihaz yapmışlar. Merhabalar, ben Ahmet Gürkan Alan. Bugün size Pico 4 ve MetaQuest Pro'nun karşılaştırmasını yapacağım. Bu iki gözlük de bizim en çok kıyasladığımız gözlüklerden birisi. Tabi Pico 4'ü biz ne kadar Quest 2 ile kıyaslıyor olsak da aslında Pico 4'teki lens teknolojisi Quest Pro'da olduğu için daha çok kıyaslama yapmak ihtiyacı duyduk. Şimdi bakalım bu iki gözlükleri birbiriyle kıyaslayalım. Öncelikle Pico 4'te bir tane tüm ekran bulunurken MetaQuest Pro'da iki tane ayrı LED arkadan aydınlatmalı bir LCD ekran bulunuyor ve göz başına birer tane bulunuyor, yani iki tane ekran bulunuyor. Çözünürlük kısmı Pico 4'te 2160'a 2160 pikselken MetaQuest Pro'da göz başına 1800 x 1920 piksel. İkisinde de lens tipi olarak pancake lens bulunuyor. İkisinde de yenileme hızı 90 Hz olarak biliniyor. Fakat bu 120 Hz'e kadar da yazılımla çıkılabiliyor. Görüş alanı Pico 4'te 105 derece iken Quest Pro'da 106 derece. RAM'ine geldiğimiz zaman ise burada çok büyük bir fark var. Pico 4'te 8 GB RAM, MetaQuest Pro'da 12 GB RAM bulunuyor. İşlemci ise Pico 4'te Snapdragon 1. jenerasyon XR2 bulunurken MetaQuest Pro'da ise Snapdragon XR2 Plus birinci nesil bir işlemci, fakat Pico 4'ten biraz daha yüksek bir işlemci bulunuyor. İzleme Pico 4 tarafından 4 tane kamerayla yapılırken MetaQuest Pro'da ise 16 adet kamera bulunuyor. Ağırlık Pico 4'te 586 gramken MetaQuest Pro'da 722 gram. Evet, özelliklere biraz değindik. Şimdi baktığınız zaman bu daha hafif, daha ağır, fakat arada şöyle orantısal baktığınız zaman %25'lik falan bir daha ağır gibi gözüküyor MetaQuest Pro ama bu farkı hissetmiyorsunuz. Orantısı olarak gözünüze büyük gelmesin. Bir VR başlığın tasarımı çok önemlidir. Çünkü kimse kafasına uzun süre takacağı bir cihazı kendisine rahatlık vermesini istemez. Normalde biz MetaQuest 2 için sırf rahat olsun diye bir sürü paralar harcıyoruz. Ne bileyim, ekstra kayışlar alıyoruz, işte bataryalar takıyoruz. Yani aslında kendimizi, o cihazı rahat kullandırmaya alışıyoruz. Bunun için tasarım gerçekten çok önemlidir. Bu nedenle Pico 4'e baktığımız zaman şöyle, ekrana lensler gerçekten çok yakındır. Şöyle şunu da kaldırıp şöyle göstersem daha rahat görürsünüz. Bu şekilde. Bu da lens teknolojisinden kaynaklı ve daha bakıldığı zaman daha hafif bir cihaz. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. MetaQuest Pro'ya baktığımız zaman da yine bizi ince bir tasarım karşılıyor. Gayet dengeli bir tasarım var. İnce. Şöyle tuttuğum zaman göreceksiniz bunu. İnce bir yapısı var. Bu da gene dediğim gibi pancake lens kullanmasından kaynaklanıyor. Pico 4'e baktığımız zaman pil kayışın arkasında bulunuyor. Bu da daha dengeli bir tasarım olmasına sebep oluyor. Yani kafanıza taktığınız zaman gerçekten çok rahat, hiçbir problem olmayan, gayet uzun süre kullanabileceğiniz bir VR başlık. MetaQuest Pro tarafına geldiğimiz zaman yine bunda da pil arka tarafta bulunuyor. Bunda da yine dengeli bir tasarım var. Şöyle kaldırdığınız zaman gayet dengeli duruyor. Bunu da kayıştan kaldırıyorum rahat ama bunda mecbur şu şekilde tutuyorum. Yani kafanıza çok dengesiz durmuyor yani. Bütün yük ön tarafta değil. Bunu da kafamıza taktığımız zaman çok rahat, hiç problem yok bu gözlükte de. Yalnız yani şu 120 gram ağırlığı, evet baktığınız zaman bu daha kaba ama daha rahat. Hissediyorsunuz o 120 gram ama beni hiç rahatsız etmedi bu. Yani unutup gidiyorsunuz zaten. Bunu taktığınız zaman gayet böyle hafif, kaliteli bir gözlük. Gerçekten güzel yapmışlar. Buna güzel yapmışlar yani. VR başlıklarda önemli olan aynı bilgisayar ve telefonlarda olduğu gibi işlemcisi, RAM'i, ekranı, bunlar gerçekten çok önemlidir. Zaten Android cihazlar bunlar şu anda. İki cihaza baktığımız zaman da tasarım ve kullanıma, yani rahatlığa iki modelle gerçekten önem vermiş.
İkisinin de kullanımı çok rahat. Bu iki gözlüğü birbirinden ayıran en önemli farklardan biri MetaQuest Pro'da göz başına 2 tane ayrı ayrı LED arkadan aydınlatmalı LCD ekran bulunuyor. İki göze de farklı bir LED ekran bulunduğu için siyahlar daha siyah çıkıyor. Bu da sizi oyunlarda renkleri daha doygun, kontrastı yani doygunluğu daha yoğun bir oyun ve VR deneyimi yaşatıyor. Pico 4'e geldiğimiz zaman ise tek bir ekran bulunuyor. Pico 4'te göz başına 2160'a 2160 piksel bir çözünürlük sunuyor. MetaQuest Pro tarafında ise çözünürlük biraz daha düşük olmasına rağmen 2 tane ayrı ekran olması ve LED ekran olması daha kaliteliymiş gibi gösteriyor. Kağıt üzerine baktığımız zaman ise Pico 4 MetaQuest Pro'dan biraz daha ekran olarak üstün. Bu da oyunları daha keskin görerek oynamamızı sağlıyor. MetaQuest Pro'da ise renkler daha dolgun ve doygun şekilde karşımıza çıkıyor. Ben açıkçası gözle görülür çok büyük bir fark yaşamadım. Şu ana kadar MetaQuest Pro gayet güzel bir cihaz. İki başka arasındaki ekran kalitesi farklarını resimlerde şu şekilde bir göz atalım. Evet, resimlere baktığımız zaman Pico 4'te daha keskin hatlar, yani bu da çözünürlük yüksek olmasından kaynaklanıyor. Daha keskin hatlar daha net beğenilirken MetaQuest Pro tarafından renkler daha doygun. Güç ve performansa geldiğimiz zaman ise MetaQuest Pro malum kendi yazılım var ve bu işin profesyoneli. Kütüphanesi çok geniş. Pico 4 ona göre nazaran arayüz ve uygulama konusunda biraz daha düşük kalıyor. Güce baktığınız zaman da ikisi de hemen hemen birbirine çok yakın işlemciler kullanıyor. Fakat en büyük fark RAM'den kaynaklanıyor. İkisinin de 256 GB versiyonunu kullanıyorum. Herhangi bir donma, kasma olmadı ama tabii ki de MetaQuest Pro daha önde çünkü daha çok özelliği var. Kontrolcülere geldiğimiz zaman ise Pico 4'te joystickleri takip eden 4 tane kızılötesi kamera bulunuyor şu şekilde. Kontrolcülerin etrafındaki şurada ışıklar mevcut. Bu gözle görülemeyen fakat kameranın gördüğü ışıklar. Bu ışıklar sayesinde kontrolcülerin takibini sağlıyor. Aynı zamanda kızılötesi ışıklarla el takibi yapıyor. MetaQuest Pro'da ise joysticklerde ekstradan 3'er tane kamera bulunuyor ve yine başlıkta bulunan kameralar sayesinde de el takiplerini yapıyor. Burada da şunu diyebilirim. Bir VR başlıkta ne kadar çok kamera varsa takip o kadar iyi ve doğru olur. MetaQuest Pro'da yüz, göz tanıma bulunurken Pico 4 tarafına maalesef bu özellikler bulunmuyor. MetaQuest Pro burada ne tip avantaj sağlar bize? Yeni çıkacak oyunlarda ve sosyal ortamlarda özellikle chat oyunlarında konuşurken, gözünü sağa sola kaçırırken bunların hepsini karşı taraf sizin avatarınızda görebiliyor. Ayrıca oyunlarda baktığınız yere doğru netleme olduğu için göz takibi burada çok önemli oluyor. Baktığınız yeri netlediği için de işlemciye daha yüksek performans sağlıyor. Yani gereksiz yerleri render almış olmuyor. Baktığınız yeri render aldığı için daha güçlü ve hızlı bir etkileşim sağlanıyor. Yazılım konusuna geldiğimiz zaman MetaQuest Pro gerçekten daha önce de belirttiğim gibi üst seviye bir cihaz. Yazılımı sürekli yani yıllardır güncelleme alarak hatalar giderilerek bugüne gelindi ve hala hatalar çıkıyor ve düzeltiyorlar. Kütüphanesi çok geniş arkadaşlar. Meta'nın kütüphanesi gerçekten çok geniş. Şunu diyebilirim ki rahat bir 5 kat daha büyük şu anda. Ama Pico 4'te boş durmuyor bu arada. Bilginiz olsun yani Pico firması boş durmuyor. Kütüphaneyi sürekli geliştiriyorlar. Yazılımlarını geliştiriyorlar. Tabi herkes bu aşamadan geçecek. Bir cihazı çıkarttığınız zaman geri dönüşler olacak. O geri dönüşlere göre düzenlemeler olacak. Pico 4'te şu anda o aşamada ama piyasaya güzel girdi. Fiyatlara baktığımız zaman Pico 4 800 dolara satılıyor. MetaQuest Pro ise önce 1500 dolardan çıktı. Ortalık bir karıştı. Bu nasıl gözlük, bu kadar para bu gözlüğe verilir mi? Bunu biz demiyoruz ha. Yani yurt dışındaki, Amerika'daki alım gücü yüksek, teknoloji ucuza alan kesimler söylüyor yani. 1500 dolara gözlük mü olur? VR gözlük mü olur diye. Ortalık ayağa kalktı arkadaşlar. Daha sonra keskin bir dönüş yaparak 1500 dolardan 1000 dolara düşürdüler. Şu anda piyasada 1000 dolar. Ama bir ara 850 dolara, 800 dolara falan düştüğü oldu. Araştırarak bunu bulabilirsiniz. Ama Pico 4 şu anda 800 dolara temin edebilirsiniz. Arkadaşlar Pico 4 mü? MetaQuest Pro mu derseniz arada çok ciddi bir fiyat farkı yok. Ama ben olsam MetaQuest Pro'yu alırım. Şimdi ciddi fiyat farkı yok dediğim 200 dolar falan. Yani buna vereceğim parayı üstüne 200 dolar daha verip MetaQuest Pro alırım. Pico 4'ü almam. Niye derseniz premium makine yapmışlar. Gerçekten çok güzel cihaz yapmışlar. Rahat, nasıl diyeyim, kaliteli, kütüphanesi çok geniş. Pico 4 tarafında evet çok rahat. Joystickleri falan kullanım gerçekten güzel. Hiçbir problem yok. Ama MetaQuest Pro daha iyi. Joysticklerde ekstra bir şey daha eklemek istiyorum. Arkadaşlar
MetaQuest'in joysticklerinde basınç sensörü var. Yani şuraya ben hafif dokandığım zaman veya biraz hafif bastığım zaman aynı etkiyi oyuna da gösteriyor. Yani şu tuşların üstüne dokandığım zaman bile etkisi oluyor. Ama Pico 4'te şu anda bunun basınç sensörleri yok. Oyun kısmına geldiğimiz zaman ise oyun oynamak MetaQuest Pro'da da çok keyifli. Pico 4'te de çok keyifli. Hiçbir fark göremedim. İkisinde de gayet keyifli oyunlar oynayabilirsiniz. Filmler izleyebilirsiniz. İkisi de güzel bir cihaz ama dediğim gibi eğer sıfırdan almak istiyorsanız MetaQuest Pro'yu almanızı tavsiye ederim. Pico 4 almadan önce. Genelde en çok sorulan sorulardan biri ise MetaQuest Pro mu alayım? MetaQuest 3 çıkacak, onu mu alayım? Onu da yukarıdaki kartlarda belirttim. Şu anda MetaQuest Pro detaylı inceleme kısmında bunun cevabını bulabilirsiniz. Videoyu atlatmadan izleyin arkadaşlar. Çünkü bazen ince detaylar veriyorum. Şuna çok dikkat edin diye. Bu nedenle daha sonra pişman olmak istemiyorsanız benim yaptığım inceleme videolarını özellikle baştan sona atlatmadan izleyin. Ben mümkün olduğunca kısıyorum. Boşlukları, sesleri kısıyorum. Önemli detaylara değinmeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca atlatmadan videoyu izlerseniz faydalı olacaktır. İki gözlükte de full renkli kamera bulunuyor. Bu kameralar sayesinde artırılmış gerçeklik oyunları ve uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda daha rahat gerçek ve sanal ortam arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Fakat Pico 4'ün kamerası MetaQuest Pro'dan daha güzel, daha kaliteli. Onu size şöyle göstereyim şimdi. Evet, gözlüğü kafama taktım. Şimdi şuradan PS Vita'mı alıyorum. Hiç gözümden çıkartmadan bakın. Şu an PS Vita yazısını okuyabiliyoruz. Sony yazısını okuyabildim. Açtım şimdi. Bakın her şey yazıyor. Belli. Şimdi şurada videolar yazıyor. Okuyabiliyorum. Müzik, fotoğraflar. Aşağı doğru iniyorum. Yukarı çıkalım şöyle. PS Store, tarayıcı. Bakın hepsini okuyabiliyorum. Her şeyi çok rahat bir şekilde okuyabilirim. Şimdi bir de MetaQuest Pro'da bakalım. Şimdi de MetaQuest Pro'yu takıyorum. Gerçek ortama geldim. PS Vita'mı aldım. Evet, PS Vita yazısını burada okuyabiliyorum. Evet, şu anda mesela mesajlar yazısını ikonu rahat görebiliyorum fakat mesajlar yazılarını okuyamıyorum. Ancak şöyle yanaştırırsam okunuyor. Bu şekilde. Burada Pico 4'ün kamerası MetaQuest Pro 2'den daha güzel. Daha kaliteli yani. Bu da artırılmış gerçeklikte Pico 4 daha önde yapıyor. Evet arkadaşlar, şu anda Pico 4'ten PC VR kısmını açtım. Half-Life Alyx oyununu açtım. Öncelikle belirtmeliyim ki MetaQuest 2'ye göre çok büyük fark var. Çok net. Daha önce inceleme videosunda bunu söylemiştim zaten. Şimdi MetaQuest Pro ile bunun kıyaslamasını yapacağız. Arkadaş çok rahat ya. Ben bunu Quest 2'de oynamıştım. Başım ağrımıştı yani ağırlıktan. Hatta bir kısmı Quest 1'e denk gelmişti oyunun. Daha sonra Quest 2 almıştım. Şimdi şöyle bakalım. Yazılar gerçekten çok net. Zoomlayıp baktığım zaman da bunu hissedebiliyorum. Bir yeni oyun başlatalım şöyle. Yazılar çok net dediğim gibi. Yazılar çok net, keskin. Kafamda hiçbir rahatsızlık hissetmiyorum. Harika arkadaşlar. Yani zaten Half-Life biliyorsunuz çok gerçekçi görsellere sahip bir oyundu. Pico 4'te bu rahatlığı bunu yaşadığım zaman
Şöyle iki gözlükle de aynı şeye odaklanacağım. Mesela şu yazı. Evet. Arkadaşlar yazı cam gibi, cam. Model numarası Made in Rusya. Model numarası belli ve burada Made in Rusya yazısını bile okuyabilirim. Çok net okuyabiliyorum hem de. Her şey çok net. MetaQuest Pro'da Half-Life Alyx'i açıyorum, inceliyorum. Aynı netlik, keskinlik var. Bunda da aynısı. Evet, şimdi keskinliğe bakıyoruz. Arkadaşlar Pico 4'ün keskinliği Pico 4'te çözünürlük daha güzel. Yazılar daha keskin, böyle daha net. Daha böyle dışa vuruyordu. Bunda da daha sarı, daha tok renkler bu şekilde. Zaten bunu söylemiştim. MetaQuest Pro'nun kontrastı yani keskinlik, doygunluk oranı daha fazla. Kırmızılar daha kırmızı, siyahlar daha siyah gözüküyor. Bu da LED ekrandan kaynaklı. Şimdi aynı şekilde oyunu bunda başlatıyorum. Arkadaşlar siyah daha siyah bunda, yani net. Çok bariz belli. Belki kayıtta göremiyorsunuzdur ama siyah daha vuruyor böyle. Daha doygun yani renkler. Belki hep aynı şey söylüyorum ama gördüğüm farklılıkları size iletmeye çalışıyorum. Evet. Mekanımıza geldik. Şöyle etrafıma bakıyorum. Aynı hareketleri bunda da yapacağım. Arkadaşlar mesela şu demir Pico 4'te biraz daha kırmızı değil, böyle hafif daha açık kırmızıydı. Ellere baktığımız zaman evet, aynı şeyleri bunu da yapacağım. Radyo hissiyatını. Dediğim gibi arkadaşlar da renkler daha böyle bağırıyor. Ben buradayım diyor. Ama mesela şu çiçeklerin olduğu yerde Pico 4 daha netti. Burada hafif flu görüyorum. Şimdi geldik şuraya. Evet. Arkadaşlar net Pico 4 daha netti yani. Kesinlikle daha net. Çünkü bakın şu anda burada Made in Rusya yazısını gözüme sokacağım belki. Ama okuyamıyorum yani. Şöyle zorlasam böyle zorlayınca okunuyor ama Pico 4'te şu mesafeden çok rahatlıkla okuyabiliyordum yazıyı. Evet, kesinlikle MetaQuest Pro'da renkler daha canlı. Bakın elimin içindeki siyahlıklar, bariz kaplamalardaki renk farklılıkları belli yani. Evet, şimdi şöyle gidelim. Aşağıdaki insanlar falan çok net gözüküyor ama dediğim gibi Pico 4'te bu daha netti. Arkadaşlar iki cihazda PC VR kıyaslamasını Half-Life Alyx'i oynadık. Kısa bir giriş yaptım sadece. İki cihaz arasında hangi cihaz daha iyi derseniz Pico 4 çözünürlük konusunda daha iyi. Quest Pro da renkler konusunda daha iyi. Bunun tercihi ve kararı tamamen size kalmış bir şey. Artık hangisini tercih ederseniz onu alırsınız. Ama fiyata kıyaslayacak olursak arasında $200 fark var.
Bütçeniz yeterse tabii ki Quest Pro almanızı tavsiye ederim. Ama Pico 4'te kesinlikle PCVR'da oyun için alınacak cihaz. Yani 200 dolar niye fazla vereyim derseniz haklısınız. PCVR için Pico 4 daha iyi. 200 dolar daha ucuz yani sonuçta. Renklerde böyle aman aman of dedirtecek bir şey yoktu. Ama çözünürlükte Pico 4 daha iyiydi. Ona of dedirtti yani. Baktığım zamanki o yazdaki netliği daha şey gördüm ama dediğim gibi bütçeniz yeterse Quest Pro alınabilir. Ama yetmezse de ya Quest 3'ü bekleyin ya da Pico 4'ü alın kesinlikle. Şimdiden kanalıma abone olduğunuz ve bu videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Evet, inceleme videomuz bu kadar. Bu iki gözlüğü de kıyaslamasını yaptık. Özellikleriyle, oyun oynama performanslarıyla elimden geldiğince şeffaf olacak bir şekilde karşılaştırmaya çalıştım. Eğer bir hatam, bir eksiğim varsa affedin. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.